Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Yang saya hormati Prof. Madya Dr. Syekh Hazrul Lutfi bin Syu'ma selaku syarah yang mengajar kami dalam subjek tasawuf perbandingan. Nama saya Muhammad Hafiz bin Ibrahim daripada Ijazah Sarjana Muda Usuluddin dengan Kaunseling, dan mana pada hari ini saya akan bentangkan tajuk Al-Khawatir wal Warid iaitu antar istilah yang kita temui dalam ilmu tasawuf. Jadi kita teruskan dengan perbentangan hari ini dengan definisi Al-Khawatir. Apa itu Al-Khawatir? Al-Khawatir ini adalah bisikan atau lintasan hati yang muncul ke dalam perasaan manusia, sama ada bisikan tersebut menyuruh kepada kebaikan atau keburukan. Jadi bisikan-bisikan ini datangnya dari pelbagai arah. Adanya bisikan dari syaitan yang kita sebut sebagai was-was. Adanya bisikan dari hawa nafsu yang kita sebut sebagai hawajis. Adanya dari malaikat yang kita sebut sebagai ilham. Ada juga dari secara langsung dari Allah SWT yang kita sebut sebagai khatir al-haq atau bisikan kebenaran. Apakah perbezaan antara hawajis dan was-was ini? Kata Imam Junaid radhiyallahu anhu, beliau membezakan antara hawajis dengan was-was, iaitu bahawa nafsu itu, bisikan nafsu itu iaitu hawajis. Bila menuntut anda terhadap sesuatu perkara, ia akan menempel dan akan kembali lagi walaupun berlalu dalam jarak waktu yang tertentu sampai bisikan nafsu itu benar-benar meraih kemahuannya dan mencapai tujuannya. Kecuali bagi orang-orang yang kuat mujahadahnya, maka bisikan itu tidak akan kembali. Kemudian nafsu itu selalu mengusir anda. Sementara bisikan dari syaitan iaitu was-was, ketika memperdayakan anda melalui godaannya, kemudian anda menentangnya, maka syaitan itu akan kembali mempengaruhi anda dengan godaan yang lain. Yang penting bagi syaitan, anda mengikuti ajakannya yang memperdayakan itu, dan baginya tidak ada lengah dalam godaan. Pembahagian Al-Khawatir menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jalani dalam kitabnya Al-Ghunyah. Syekh membahagikan Al-Khawatir ini kepada 6, bahawa bisikan dalam hati setiap manusia ini ada 6 bisikan, iaitu yang pertama adalah bisikan nafsu syahwat. Maknanya bisikan yang tercipta untuk memerintah manusia mengerjakan keburukan dan menuruti hawa nafsu. Yang kedua adalah bisikan dari syaitan, bisikan agar manusia menjadi kafir dan musyrik, iaitu menyekutukan Allah, berkeluh kesah, ragu terhadap janji Allah, cenderung berbuat maksiat, menunda taubat, dan apa sahaja yang menyebabkan kehidupan manusia menjadi hancur baik di dunia maupun di akhirat. Ajakan syaitan ini adalah ajakan paling tercela lah dari semua jenis ajakan yang buruk. Yang ketiga adalah bisikan roh, bisikan yang mengajak manusia mengikuti kebenaran dan ketaatan kepada Allah SWT, dan juga kepada apa sahaja yang bersesuaian dengan ilmu pengetahuan. Ini membawa seseorang itu kepada kemuliaan dan keselamatan. Yang keempat ialah bisikan daripada malaikat, iaitu maknanya sama dengan bisikan dari roh, iaitu mengajak manusia kepada kebenaran dan ketaatan kepada Allah. Yang kelima adalah bisikan akal, iaitu bisikan yang cenderung mengarah pada ajakan bisikan roh dan malaikat serta mengikuti nafsu dan syaitan. Jika kita ikut kepada nafsu dan syaitan, maka manusia itu menjurus kepada perbuatan maksiat dan mendapat dosa. Jika mengikuti bisikan roh dan malaikat, maka manusia itu akan berbuat amal dan mendapat pahala daripadanya.
Iaitu bisikan akal ini kita atas manusia, atas individu itu sendiri untuk pilih, untuk pilih jalan baik ataupun buruk. Yang keenam adalah bisikan yang terakhir adalah bisikan keyakinan. Bisikan yakin adalah nur iman dan buah ilmu dan amal yang datangnya dari Allah SWT dan dipilih oleh Allah. Ia diberikan khusus hanya kepada para kekasihnya dari para nabi, as-siddiq, asy-syuhada dan para wali-walinya. Bisikan yakin ini tidak akan sampai kepada siapa pun kecuali terlebih dahulu seseorang manusia itu menguasai tiga hal. Yang pertama adalah ilmu laduni, iaitu ilmu yang dapat direct daripada Allah tanpa perlu perantara daripada manusia ataupun malaikat. Yang kedua adalah ahbarul wuyud, iaitu khabar dari ghaib, asrarul umur, rahsia segala urusan. Yang ketiga adalah yang seterusnya adalah kita pergi kepada warid. Apa itu warid dalam istilah ilmu tasawuf? Menurut bahasa al-warid ini itu mengetuk atau yang datang. Menurut istilah adalah sesuatu yang dihadiahkan oleh Allah ke dalam hati para wali. Pemberian itu muncul tiba-tiba dan tidak terus-menerus sebenarnya. Jadi seterusnya makna ar-warid ini menurut kitab Risalatul Qushairiyah karangan Syekh Al-Imam Abdul Qasim Abdul Karim Hawazin Al-Qushairi An-Nasiburi. Syekh berkata dalam kitabnya itu, warid ini lebih kepada sebagai bisikan kegembiraan atau kesedihan, genggaman dan keleluasan ilahi atau sambungan lainnya. Datangnya al-warid ini kadang-kadang datang dari Allah dan terkadang juga datang dari ilmu pengetahuan seseorang itu. Ia lebih umum dibandingkan dengan al-khawatir. Jadi, menurut kitab Al-Hikam, itu karangan Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari, kata Syekh Al-Warid ini adalah sebekas nur ilahi yang datang ke hati hamba yang akan menyingkap berbagai tabir keghaiban. Itu dalam konteks kerohanian Islam. Tabir keghaiban yang dimaksudkan bukanlah alam ghaib tingkat rendah, iaitu tingkat duniawi yang berhubung dengan bangsa jin dan sejenis, tapi ia jauh lebih tinggi menembus alam malakut sehingga boleh berhubung dengan para nabi, malaikat, bahkan lebih jauh menjangkau Lauh Mahfuz dan Arasy Allah. Sebenarnya amal dan warid ini dia ada kaitan sebenarnya. Dalam kitab Hikam, kalam Syekh Ibn Athaillah ada menyebut tanawwa'at ajnasul a'mali bitanawwu'i waridatil ahwal. Maksudnya beragamnya jenis amal-amal itu disebabkan oleh beragamnya warid-warid, iaitu yang turun pada ahwal-ahwal, iaitu hamba-hambanya. Huraian itu dalam kalam hikmah tadi, huraiannya bahawa warid yang diterima seorang hamba itu terkait dengan amal hamba tersebut. Amal yang dimaksud di sini adalah berupa amal yang khusus, yakni amal yang terkait dengan misi hidup atau jati diri seseorang. Haruslah difahami bahawa jati diri setiap manusia adalah unik dan berbeza. Suatu warid yang Allah kurniakan kepada seorang hamba pasti akan melambangkan jati diri atau personaliti hamba tersebut. Seorang nabi, seorang rasul, seorang wali, seorang mursyid, seorang raja, seorang ilmuwan, masing-masing memiliki amal-amal yang khusus terkait dengan jati dirinya. Misalnya, seorang hamba yang jati dirinya sebagai mursyid, personalitinya sebagai mursyid, maka akan dikurniakan warid berupa pengetahuan atau kemampuan untuk membimbing murid-muridnya. Contohnya zakat. Dalam amalan zakat misalnya, waridnya adalah membebaskan, membersihkan hati dari kekikiran. Maksudnya, apa tujuan Allah berikan warid ini dalam hati setiap insan, dalam hati kita? Kenapa Allah mendatangkan warid, rasa warid ini dalam hati kita? Dalam kitab Hikam, kalam Syekh Ibn Athaillah ada menyatakan, innama awrada alaika al-waridi litakuna bihi alaihi waridan. Maknanya sungguhnya Tuhan memberikan kepadamu suatu pemberian warid hanya semata-mata supaya engkau
mendekat bersan pemberi waris. Maknanya sini tujuan yang pertama adalah agar seorang itu kembali menghadap pada penciptanya, yakni melakukan taat dan mendekatkan diri hanya kepada Allah SWT. Seterusnya, kenapa Allah berikan waris ini kepada kita? Kata dalam kalam Syekh, awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil awliyar wa yuharriraka min raqal athar. Maknanya Allah memberikan kepadamu waris itu semata-mata untuk menyelamatkanmu dari cengkaman aghyar, iaitu sesuatu selain Allah, dan membebaskan dari perbudakan athar, iaitu makhluk Allah. Jika kita tengok sini, jika Allah menurunkan waris kepadamu, tujuannya adalah untuk menyelamatkanmu dari cengkaman dunia serta membuatmu terbebas dari perbudakan ciptaan Allah, sehingga dirimu tidak bergantung dan bersandar pada segala sesuatu selain Allah. Yang ketiga, dalam kalam hikmah Syekh Ibn Atta juga, awrada alaikal warida liyukhrija min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Maknanya sini, Allah memberikan waris kepadamu tujuannya adalah untuk mengangkat dirimu dari wujudmu yang diumpamakan seperti penjara menuju syuhud, pandangan tentang kebesaran Allah yang sangat luas. Jadi dalam ketiga-tiga kalam hikmah yang saya baca tadi, iaitu berkenaan dengan waris, tujuan Allah punyakan waris. Yang pertama, supaya kita ringan untuk melakukan taat dan beribadah kepada Allah Ta'ala. Tapi kemungkinan kurang ikhlas, maka diturunkan waris yang kedua, iaitu untuk melepaskan dari tujuan kepada sesuatu selain Allah. Yang ketiga adalah untuk melepaskan diri dari sifat-sifat wujud yang sempit kepada alam yang luas, melihat kebesaran Tuhan yang tidak terbatas sehingga lupa kepada Tuhan dan hanya ingat kepada Allah semata-mata. Jadi, bagaimana cara kita untuk dapatkan waris ini? Caranya adalah, kata Syekh Said Awar, yang pertama, waris ini boleh diperolehi dari kita duduk bersama dengan para syekh, para ahli soleh. Jadi dengan itu waris ini akan datang dalam hati kita. Yang kedua adalah datang dari amal soleh, khususnya zikir. Yang ketiga, suatu kurnia. Waris ini merupakan satu kurnia dari Allah kepada kita. Jadi kesimpulannya, al-khawatir ini adalah bisikan jiwa atau lintasan hati yang muncul dalam perasaan manusia, iaitu yang terdiri daripada bisikan yang baik dan bisikan buruk. Dan manakala al-warid sifatnya adalah datang dan pergi. Jadi jika hati kita ini dihijab dengan dosa dan noda, kemungkinan warid itu tidak sampai, dan seseorang itu tidak rasa warid itu. Untuk itu, agar warid sampai dalam hati kita dan memberi kesan dalam kehidupan seharian kita, maka perlu kita jauhi perkara-perkara yang menghijabkan hati kita dari sampainya warid Allah kepada kita. Jadi, itu saja perbentangan saya untuk al-khawatir wal warid. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.